Oras ma dihita saluna amang do taminang tabe mandong yang ma dihita dia pada di maduguton adorang so tatangihon hatani debata di renungan harian dia pada di maduguton jumulo mahita martanyang tangyang mahita mulai tema di pasahan nasarohan nami Tuhan debata Jakoba didenggan di bahasa menamangaramuti ngulu nami Wih kami Tuhan bulas yang bolongin na hulumi di pataruh kami tu manugoton ala asi do hulumi roham doya di Tuhan debata Tuhan debata Jahoba amanami nuain yang tumang hatam mahami dia pula di manuguton bakulini mahami marhite hatami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho muliati mali amin dengan sa porsyaon hurian itu hatta turpuk renungan wajahannya ganu akka ulot tadi bagasan sadarion imana tar surat sian Matius 7 ayat 7 songono ma di domisi Pangidu hamu ma saya nalehonon na do tu hamu. Lului hamu ma saya na tupangat do hamu. Tutu hamu ma saya na ukapon na do di hamu. Ido yang do sahakna. Dongan saha porsyao huriani tu hatta naik na hulungan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan turpukta sadarion dia pala di mana buton. Yesus sendiri do mangaleon jaminan dalam mangaleon undangan tu hita asaro tu amai marhite tangiang. Adong ma neneng idota ima tolu tindakan na pinasahan ni Yesus na mabuan hita tu parsauran na bagas doh debata na parjolo ima idota ma pangido hamuma hata pangido dison omma patuluhon na hitaon dang mardia-dia jala perlu panghupion sian debata alani unang gijang roha hita di jolo ni debata Jala unang adong sangsi manang ganggu rohata mangidu manang martangiang tu debata. Ikopos do rohata nalomoni rohani debata patupahon nadenggan di mulut tahun. Nalpaduahon ima neneng idota dului hamuma. Debata dang duni jala dang tadi dau sian hita. Ala ibana do lomoni rohana do asa hita mangadulu ibana dang holal formalitas. Alai asasian nasa rohata marhite nama karikoti ulau nabadia doho pasaulan nama dongan damai ni roha. Songon na hidup di Jeremia 20 ayat 10 tului jala luluan muna maau las jupangan hamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Napatuluhon neneng idot tahima manginang tutui hamuma manutuhi hupatulus dotu hasatiaun jala asa baru manang ketekunan molo tatutuk pitu jaladang dope diukap tang pitor masuk kita saya tatutuk dotorus saha tuna ukap nagabe tuan rumah manang parjabu bukaun nado jabune songni matang yang tak unang pitor menyerah hita molo dang dope dia lusi debata tang yang tak samari tutuhi matorus marhite haporsiao na komos saya nak ukapon nado ukaun nado tuhita songon didok di Rom 12 ayat 12 marlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha ma dihapor suhon jugoloh namu matangiang dipaingot tita asa papenget roha dalam marsiohot martangiang jala unang madeli molodang pitor dapot alus ni aka tangiang ta didok di Yohanes 14 ayat 14 Molo dipangido hamu manang ahas ya nau marhite kuarku patupok kumai ido di Yohanes 14 ayat 14 margugu mahita mangulo nakulot tadi bagasan sadario amin matangin kita mulai temali Tuhan debata Jahoba di hatam dia pada di manugoton disumbuli kami marhite hatami di maroha pikiran nang hati nami naik kon marhapo satu goma kami jalan mengaduan itu memahami gelut akan mulunami namasa di mulunami koma na mengaramoti dalam masuk Tuhan aka ulun nami ali Tuhan debata Jahoba di bagasan sadario di tanggapu kami do aka ulun nami sian na di perkantoran di pertiga-tigaan manang di dia be Tuhan parkarituan nami koma nama masuk dalam mengaramoti pada usia kami Tuhan aka parmaraan pada usia kami aka